Haino hai sangrong salo Gokulnagar Rastamatha amchaio khoroksa Bangladeshi no arrest khlaikha Bishalgarh thanani police, bini mung Amit Mia, tongthai Sonapur thanani Nobinganj amchaio. Patimungo saimankha sangrong sal diboro Gokulnagar Rastamatha amchaini auto malkhungni driver tei aroni baniya khlainairok siniya nukya khoroksa borok berai tongmani nugwi Bishalgarh thanao rohorjakmani koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi a Bangladeshi no arrest khlai tubukha Bishalgarh thanani police. Bini mung Amit Mia. Patimungno twi Bishalgarh thanani police Amit Mia no kok swngpinikmani yagulo sawi mankha khoroksa dalalni yak romwi Komla Sagar Debipur ari amchai tikhe hasteo phaikha hwnwi. Abo hai kheno Agartala ni Siddhi Ashram rail station ni simi phatar hasteo thangnani bagwi phaimani hwnwi sakha. বাড়ি কোন তোমার? বাড়ি সুনামগঞ্জ। সুনামগঞ্জ কোনখানে? ও, নবীগঞ্জ। বাংলাদেশ? নবীগঞ্জ থানা, আর সোনাপুর হইছে বাড়ি। তোমার নাম কি? হামিদ। তুমি কিভাবে আইছো ভারতে? ভারতে আইছি বেড়াবাই। তোমার কে আটকাইছে কোনখানে? আমারে কেউ আটকাইছে না, এখানে আটকাইছে আপনাদের এই। তুমি কতদিন ধরে ভারতে? 8-9 দিন হইলো। কই আছিলা? কই আছলাম, ওই জায়গায় আছলাম। কি করতে এখানে? এখানে কাম কাজ করতাম। কে কাম দিছে তোমারে? নাম চিনি না, নাম দিয়া, নাম কইছে না আমাকে। তা রাত্রে কই থাকতা? রাত্রে কোথায় থাকতা? রাত্রে তাইনে বাসা থাকতাম। আলাদা একটা রুম দিছে, ভাঙ্গা রুম একটা। তাইনে জানতো নি তুমি বাংলাদেশে যে? ও। Paithago Amit Mia ni mungwi kaisa dorbar yago naharwi patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno phasalo bono dorbar nogo tisanai police. Bureau Report, Chini Khorang.